Tervitused kõigile, kes on täna siia tulnud ja ka kõigile neile, kes meie pressikonverentsi veebivahendusel jälgivad. Mul on hea meel teid tervitada ja tänada, et olete leidnud aega olla osast ühest olulisest hetkest Tallinna haridusloos. Täna räägime uuest kolledžist, mis sünnib 3 kooli, Tallinna Majanduskooli, Tallinna Teeninduskooli ja osaliselt Tallinna Tööstushariduskeskuse ühinemisel. Tegemist ei ole pelgalt organisatsiooni liitmisega ega nimemuutusega. Tegemist on päriselt sisulise sammuga, uue terviku loomisega, mis vastab paremini nii õppijate, tööturu kui ka ühiskonna ootustele. Kõigil 3 koolil on väga pikk ja väärikas ajalugu ning meie jaoks on kogu selle protsessi algusest saadik olnud selge, et me ei kavatse seda ajalugu ära kustutada, vaid vastupidi. Meie eesmärk on tuua nende koolide tugevused ühte kolledžisse kokku, nii et tervik oleks palju suurem kui vaid osade summa. Kõik 3 kooli on väga eriilmelised, väga erinevate erialade, töökultuuride ja sihtgruppidega. Samas on meis kõigis miski, mis meid ühendab. Soov luua midagi, millel on päriselt mõju. Uues kolledžis koondame kõigi 3 kooli teadmised, oskused, kogemused kokku üheks rakendusliku hariduse keskuseks, mis on tugev, paindlik ja tulevikku vaatav. Meie kolledžis me ei õpeta erialasid, mis on erinevates maailmades. Me õpetame oskusi, millel on mõju. Meie kõigi erialade lõppeesmärk on sama, tugev majandus ja parem inimeste heaolu. Rakenduslik haridus on tööturu seisukohalt kriitilise tähtsusega. Me räägime haridusest, mis ei jää teooria tasandile, vaid seob teadmised kokku päris eluga, päris inimeste ja päris probleemidega. Tänases kiiresti muutuvas majanduses vajavad tööandjad inimesi, kes oskavad teha, mõelda, kohaneda ja vastutada. Just seda rolli täidab rakenduslik haridus. Me loome silla õppimise ja töötamise vahel. Uus kolledž ei ole ainult koht, kus omandatakse ametit. See on koht, kus arenevad oskused, enesekindlus ja vastutus. Koht, kus noor või täiskasvanud õppija saab teadlikuks oma väärtuses tööturul ja ühiskonnas laiemalt. Sellest mõttest, tugevast ajaloost, koondatud kompetentsist ja rakendusliku hariduse olulisusest kasvabki välja järgmine teema. Meie uus bränd ja visuaalne identiteet. Aga enne veel, kui me selle juurde jõuame, on mul hea meel sõna anda ja tervitada Haridus- ja Teadusministeeriumi kantslerit Triin Laasi-Õiget. Palun. Aitäh. Head ajakirjanikud, hea koolipere, koostööpartnerid ja külalised. Ka minul on täna erakordselt hea meel siin olla, sest tegemist on väga olulise sammuga Eesti hariduselus. Ja ma julgen väita, et tänase pressikonverentsi uudisväärtus ei ole üksnes kooli nimi ja visuaalne identiteet oma uues pales. Tänase sündmuse uudisväärtus seisneb ka selles, et me avame rakendusliku keskhariduse lugu täiesti uuest küljest. Kutseharidus, nüüdse nimega rohkem tuntud kui rakenduslik keskharidus, on alati olnud väga tihedalt seotud eluga. Ja see on pidanud muutuma koos majandusega, tehnoloogiaga, tööturuga ja ühiskonna ning inimestega. Täna muutused rakenduslikus keskhariduses on kiiremad ja ma julgen arvata, et ka nähtavamad kui iial varem. Rakendusliku keskhariduse uuendamisel on väga lihtne, aga seejuures väga suurt vastutust kandev eesmärk. Meie eesmärk on, et iga põhikooli lõpetav noor Eestis leiaks endale sobiva ja innustava jätkuharidusteel. Sellise jätku, mis arvestab noore huvidega, võimetega ja unistustega ja annab kindluse tööturul hakkama saamiseks ja navigeerimaks elukestva õppe kiirteel. Haridus- ja Teadusministeeriumi rolliks on luua raam ja tingimused, kus selliseid valikuid on võimalik langetada. Me soovime, et rakendusliku
et rakenduslik keskharidus oleks tugev, oleks selge ja oleks väga hinnatud valik akadeemilise gümnaasiumihariduse kõrval. Mitte varuvariant, aga teadlik valik ja selge otsus. Täna valib rakenduslikku keskharidust vähem kui veerand põhikooli lõpetajatest. Meie eesmärk on, et aastaks 2035 oleks see osakaal 40, miks mitte 50%. Ja olgem öelda, et see number ei ole eesmärk omaette, vaid tegelikult me räägime vajadusest, Eesti tööturu ja ühiskonna vajadustest oskustega inimeste järele. Selliste inimeste järele, kellel ei ole ainult teadmised, aga on ka praktilised oskused, mis aitavad neid endid toimetulekul, aga tegelikult aitavad kaasa ka meie riigi majanduse ja ühiskonna arengule. Ja just sellesse eesmärkide konteksti sobitub väga hästi tänase majandus- ja teeninduskolledži loomine. Kolledž, mis koondab Tallinna Majanduskooli, Tallinna Teeninduskooli ja osaliselt ka Tallinna Tööstushariduskeskuse tugevused, on hästi selge näide sellest, kuidas saab olemasolevatest kogemustest ja kompetentsidest luua midagi täiesti uut, terviklikku ja innovaatilist. Nagu ütles Kristi Tarik, ei ole tegemist ainult organisatsioonilise muudatusega. Tegelikult on tegemist väga suure ja väga sisulise sammuga edasi. See tähendab koostööd tööandjatega uuest vaates, see tähendab rohkem praktilist õpet kombineerituna tugevama üldharidusega, aga see tähendab ka uusi paindlikke õpiteid. Uued 4-aastased kutsekeskhariduse või rakendusliku keskhariduse õppekavad toetuvad tööturu tegelikele vajadustele. Ja mitte ainult tänastele vajadustele, vaid ka tuleviku vajadustele. Need annavad noortele keskhariduse ja annavad tugevad oskused. Sama oluline kui luua kiirteed jõudmaks kõrgustesse, on oluline luua õpiteed kõikidele õppijatele, sealhulgas neile, kes alles otsivad oma kohta, ja ka neile, kes vajavad aega, et õpilünki tasandada. Ja see tähendab hoolivust ja see tähendab vastutustunnet haridustee kujundamisel. Riigi vaates tähendab Tallinna kutseharidusvõrgu uuendamine selgemat ja tõhusamat korraldust. See tähendab vähemat dubleerimist, targemat ressursside kasutamist ja paremat vastavust tööturu ootustega. Aga kõige selle mõõdupuu on ikkagi õppija. Õppija, kelle jaoks peab olema kool kohaks, kus ta tunneb ennast oodatuna, toetatuna ja innustatuna. Rakenduslik haridus annab oskused. Oskused luua, ehitada, hooldada, korraldada, teenindada ja juhtida. Ja need on oskused, millele Eesti majandus ja ühiskond toetuvad iga päev. Oskused ei sule ühtegi ust, oskused ainult avavad uksi. Ja minu sõnum kõikidele noortele ja peredele on usaldada rakendusliku keskhariduse paindlikkust, nutikust ja tuleviku vaatavust. Rakenduslik keskharidus annab tulevikukindluse, annab enesekindluse ja annab konkurentsivõime maailmas, kus muutused on paratamatud. Ma soovin uuele majandus- ja teeninduskolledžile julgust olla teerajaja, soovin tarkust hoida fookust õppijal ja soovin tõeliselt tiivustavat koostööd õpetajate, tööandjate ja partneritega. Ja loomulikult ma soovin hästi palju motiveeritud õppijaid, sest just nimelt motiveeritud õppijate kaudu jõuab selle kooli mõte päriselt elule. Aitäh teile ja palju edu kolledžile! Suur aitäh, me võtame kõik need head sõnad vastu ja proovime neid kõiki täita. Aga uus kool ja uus sisu vajavad ka uut nägu. Uus nägu, mis oleks eristuv ja seoks 3 kooli üheks kolledžiks. Kui me loome uut kolledžit, ei piisa sellest, et me muudame struktuuri või nime. Me peame oskama ka visuaalselt ja sõnumites edasi anda, kes me oleme, mille eest me seisame
ja kellele me mõeldud oleme. Järgmiseks saame vaadata lühikest 1-minutilist videot, mis võtab kokku meie kolledži uue identiteedi. Meie uus majandus- ja teeninduskolledž Avara. Ava oma oskuste vara. Uue brändi keskmes on julgus, avatus õppijatele, ettevõtetele, uutele ideedele ja muutustele. Julgus õppida, proovida, eksida ja uuesti alustada. Me soovisime, et nii nimi kui ka visuaalne keel annaksid edasi seda tunnet, et see kolledž on koht, kus võib tulla väga avatult oma küsimuste ja ambitsioonidega ja kus saab alati edasi minna tugevamana. Kooli nime otsimise või sellise brändi nime otsimise protsess oli päris pikk ja mitmeetapiline. Aruteludes nii koolis sees kui ka Brand New laual käis läbi mitukümmend erinevat nimevarianti. Nii eestikeelseid kui ka rahvusvahelisema kõlaga nimesid. Nendest sõelusime välja 3 kõige tugevamat ja sisulisemat, kuid lõpliku valiku tegi kooli turundus- ja kommunikatsiooni töörühm, kuhu kuulusid pea 15 meie oma koolipere liiget, kõik väga erineva taustaga. Nende otsus lähtus sellest, milline nimi kannab kõige selgemalt edasi meie identiteeti, ambitsiooni ja tuleviku nägemust. Ja koos nimega sündis ka tunnuslause Ava oma oskuste vara. See lause räägib oskustest kui väärtustest, varast, mis on igal inimesel olemas, kuid mis vajab avamist, avardamist ja teadlikku kasutamist. Meie roll kolledžina on aidata see vara nähtavaks ja kasutatavaks teha. Visuaalne identiteet toetab sama mõtet. Kujundkeeles võib näha viiteid majakale, radarile, valgusvihtudele, tuulikule. Oleme väga avatud sellele, kuidas keegi seda näeb. Need sümbolid ei ole juhuslikud. Majakas ja valgusvihk viitavad suunamisele ja nähtavusele. Radar võib sümboliseerida teadlikkust ja reageerimisvõimet. Tuulik kannab endas edasi energiat, liikumist ja kesklikkust. Kõik need elemendid räägivad kolledžis kui kohas, mis märkab, suunab ja annab energiat edasiminekuks. Uus bränd aga ei ole eesmärk omaette. See on meie tööriist, mis aitab meil olla arusaadavamad, nähtavamad ja usaldusväärsemad nii õppijale, tööandjale kui partneritele. See on meie lubadus ja ühtlasi ka vastutus, et sisu ja teguviisid vastavad sellele, mida meie nimi ja bränd lubavad. Tänasega oleme me selle lubaduse avalikuks teinud ja edaspidi teeme iga päev tööd selle nimel, et see lubadus ka päriselt täituks. Küll aga peab ütlema, et selle brändi loomisel ei ole me ju olnud üksinda. Meil on olnud väga tugevad partnerid Brand Newst ja Helikujust, kes on meie jaoks kogu selle meie sisendi kokku pannud
ja pannud selle sellesse keelde, mis oleks ka avalikkusele nähtav ja arusaadav. Ja nüüd mul ongi hea meel anda sõna meie loovmeeskondadele, kes on selle kõige taga. Ja, tervist. Olen Risto Lohalepp disainistuudiost Brand New. Ja tegelikult mul oli siin päris mitu kaardikest välja kirjutatud, mida ma täna nüüd rääkima peaks, aga Kristi, sa ütlesid peaaegu kõik ära, mis ma oleks tahtnud öelda. Aga see kordamine on tarkuse ema, see on kooli üks osa. Ja siis ikkagi ma proovin lühidalt kokku võtta, et miks siis just see nimi ja visuaalne keel said just sellised, millisena me teda just nagu hetkel siin täna nägime. Ja võib-olla vaata, et kõige suurem väljakutse oligi see, et uues kolledžis on väga palju erinevaid erialasid, õppesuundasid ja seega ei saaks nagu logomärk olla selline nagu kitsendav, et kas siis kokamärk, juuksurikäärid või euromärk, et see võiks olla midagi abstraktsemat, tulevikku kandvat ja üks toimiv süsteem. Logomärgiks on tegelikult selline avatud spekter, ringkompositsioon ja see kannab endas 3 põhimõtet, et olla mitmekesine, arengus ja loomulikult avatud. Ja siis avatuse all peame silmas siis, et inimesi, ideid ja võimalusi. Avara nimi, kus juures tekkis isegi hiljem kui slogan natukene, et no võib öelda, et nad tekkisid koos, aga ava oma oskuste vara oli see, mis see nagu selle nime tegelikult ka lõi. Ja laualt käis läbi ka igasuguseid rahvusvahelisi ladinakeelseid nimetusi, aga sellele jah, avara, et siis see on Eesti maine oma ja samas ka meeldejääv. Värvid jäid nimetamata, et värvid on tegelikult tuletatud 3 erineva ühinenud kooli värvidest ja kandes siis edasi siis kogu eelnevat pärandit ja jutustades diskreetselt edasi uue kooli lugu. Kirgas värvispekter on energiline ja kannab endas edasi 3 ühinemise lugu. Kokkuvõttes võibki öelda, et avara pole ainult logo, vaid see on süsteem, mis aitab tulevikus luua ühtset ja äratuntavat visuaalset keelt, olles juba äratuntav kaugelt. Olgu selleks siis plakat, bänner või esitlusmaterjalid. Aitäh, annan siit sõna edasi Taalile. Aitäh. Meie siis helidisaini agentuurist Helikuju oleme omalt poolt andnud avarale ka hääle, ehk siis, et pannud avara kõlama. Et sellel hetkel, kui võib-olla inimeste silmad seda värvikirevat logo ja visuaalset identiteeti enam ei näe, siis saab avara olla kuuldav ja kõlav erinevates kanalites, kus ta siis mängima hakkab. Ja me lähtusime siis ka oma heliloomes vägagi sellest loodud visuaalist ja värvidest, samuti siis CVI-st ja avara põhiväärtustest, aga me viisime läbi ka ühe väga põneva küsimustiku, millele said vastata siis avarat juhtivad inimesed ja selle küsimustiku käigus tuli välja, et kui avara oleks üks inimene, et milline inimene ta siis oleks, et ta on üks kuni 40-aastane energiline, tegutsev, loov, tuleviku peale mõtlev naisterahvas. Ja see inspireeris meid ka selle nii-öelda helikeele loomisel, mis kõlas siin selle väikese video taustal natuke pikemas formaadis, aga me oleme loonud siis ka helilogo ja avara helikeel täna ongi siis selline ühest küljest algselt võib-olla selline stabiilne, nagu üks majakas võiks olla, aga ka hästi sellise modernse, futuristliku kõlajõuga, dünaamiline, energiline, erinevaid nii-öelda sellist või head rütmilist pulssi omav ja tulevikku suunduv ja haridust väärtustav siis helikeel. Ja omalt poolt me oleme äärmiselt tänulikud ja õnnelikud, et meid sellesse protsessi on kaasatud, sest meil Helikujus on üks selline tore soov, et Eesti võiks olla maailmas kõige heliteadlikum riik.
valik ja teie Eesti rakenduskõrgkoolide ja ka võib-olla üldse kõrgkoolide maastikul olete olnud sedavõrd innovaatiliselt mõtlevad, et te olete oma brändi ka kaunilt kõlama pannud. Aitäh. Ma täpsustan, et rakenduslikku haridust, et kõrgharidust veel ei paku, aga pakume rakenduslikku haridust ja rakenduslikku keskharidust. Ja. Et suur tänu, me oleme väga tänulikult sellele, kui hästi on kokku kõlama hakanud meie heliline bränd ja meie visuaalne bränd, et oleme selle eest väga-väga tänulikud. Aga kui küsida, et mida siis meie uus kolledž pakub, siis kõige olulisem vastus on see, et me pakume teadlikku ja tulevikku vaatavat haridusvalikut. Rakenduslik haridus on julge ja strateegiline otsus juba ka pärast põhikooli. See ei ole kompromiss ega varuvariant, vaid selge valik õppida keskkoolis viisil, mis ühendab tugevad üldteadmised ja praktilised oskused. See on haridus, mis valmistab noort ette päris eluks, tööturuks, edasiseks õppimiseks ja iseseisvate otsuste tegemiseks. Uues kolledžis pakume konkurentsivõimelist keskharidust koos oskustega, millega on pärast lõpetamist päriselt midagi peale hakata. Selleks on loodud 4-aastased rakendusliku keskhariduse õppekavad, kus senisest oluliselt rohkem on valikuvõimalusi ja paindlikkust ning praegusest suurem rõhk üldharidusainetel. Alates sügisest saab rakenduslikku keskharidust meie kolledžis omandada 6 õppekaval. Jätkusuutliku ettevõtluse korraldus, ilu- ja heaoluteenused, turismiteenused, toiduainete tehnoloogia, tekstiilitoodete disain ja tehnoloogia ning kaubandus. Need ei ole lihtsalt nimed, need on valdkonnad, millel on selge roll nii majanduse toimimises kui ka inimeste igapäevases heaolus. Me teeme rakenduslikus keskhariduses väga suure sammu edasi, sest oleme teadlikult arvestanud ühiskonna ja tööelu muutustega. Noored ei pea enam 15-16-aastaselt tegema ühte lõplikku ja sageli liiga kitsast valikut. Selle asemel saab teha valiku valdkonnapõhiselt. Üldjuhul esimesed 1,5–2 aastat annavad meie valdkonnapõhised õppekavad võimaluse süveneda, mõista, mis valdkond see on ja alles siis teha teadlikum valik õppesuuna või spetsialiseerumise suunas. Näiteks ilu- ja heaoluteenuste õppekaval saab edasi valida, kas minna pigem juuksuritöö poole või heaoluteenuste poole. Turismiteenuste õppekaval näiteks saab teha valiku kokaoskuste, hotelli või restoraniteeninduse suunal. 3. aasta lõpus lisandub veel üks väga oluline otsustuskoht. Õppija saab valida, kas 4. aastal keskenduda rohkem riiklike lõpueksamite moodulitele, nagu matemaatika, eesti keel, võõrkeel, või lihvida oma erialaseid oskusi veelgi spetsiifilisemalt. See aga tähendab, et tee ülikooli ja töö tööturule on mõlemad võrdselt võimalikud. Rakendusliku keskhariduse lõpetaja lahkub koolist oskustega, millega saab kohe tööturule siseneda või teha palju küpsem ja teadlikum valik suundudes ülikooli. Lisaks küll, aga rakenduslikule keskharidusele pakume me ka kutseõppe õppekavasid. Nii põhikooli lõpetajatele kui ka täiskasvanutele keskhariduse lõpetajatele. Täiskasvanute selle aasta õppekavad saavad lõplikult paika 1. märtsiks, nii et siis on piisavalt aega, et teha oma otsuseid. Kokkuvõttes, me usume, et me muudame maailma majandus- ja teeninduskolledžis avara. Me muudame maailma samm-sammult ja me usume, et rakenduslik haridus avab kõik uksed tulevikus. See annab valikuvabaduse, kindluse ja oskused, millega oma teed edasi kujundada. Ja just seda me uue kolledžina kõige rohkem pakkuda tahamegi. Selle sõnumiga me lõpetame oma pressikonverentsi ja ma soovin veel kord tänada meie kantslerit Triin Laasi-Õiget ja meie loovmeeskonda, et me saaksime alustada majandus- ja teeninduskolledžis avara. Aitäh!